Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Sudah menjadi tradisi wayah Lebaran Idul Fitri, warga di Kandangan Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan menggelar upacara tradisi Batumpang Apam sebagai wujud rasa syukur kepada Sang Pencipta. Nilai budaya tradisi Batumpang Apam nang merupakan tradisi urang dahulu nang diwariskan lawan anak cucu ini digelar pada hari kedua Idul Fitri 1443 Hijriah jelang tengah hari Selasa 3 Mei 2022. Sudah menjadi tradisi wayah Lebaran Idul Fitri, warga di Kandangan Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan menggelar upacara tradisi Batumpang Apam sebagai wujud rasa syukur kepada Sang Pencipta. Nilai budaya tradisi Batumpang Apam nang merupakan tradisi urang dahulu nang diwariskan lawan anak cucu ini digelar pada hari kedua Idul Fitri 1443 Hijriah di Desa Batang Kulur Kanan, Kecamatan Sungai Raya, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan, jelang tengah hari Selasa 3 Mei 2022. Wadai apam nang sudah ditatak-tatak ditancapkan ke pelapah daun nyiur. Jumlah susunannya setinggi awak urang nang ditumpangkan. Bila kakanakan atau balita, wadai nang ditancapkan berkisar tiga tatakan apam, amun urang dewasa bisa labih. Sementara urang nang ditumpangi wadai apam harus duduk di atas alas nang dibuat dari susunan tapih. Kemudian wadai apam nang ditancapkan tadi diukurkan pada tinggi badan urang nang akan ditumpangi apam. Sambil menancapkan apam pada dahan nyiur, tokoh adat melantunkan doa wan salawat untuk mengharapkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا نبينا وحبيبنا وشفيعنا. اللهم صل على سيدنا نبينا وحبيبنا وشفيعنا وأجرنا بركتنا مولانا محمد. Nini Isam, salah seorang tokoh warga wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, kegiatan batumpang apam ini sudah ada sejak dahulu hingga menjadi tradisi di desanya secara turun-temurun. Menurut Nini Isam, batumpang apam ini dilaksanakan saban Lebaran Idul Fitri wan Idul Adha. Bahkan bagi nang terlaksana hajat wan cita-citanya, ujar Nini Isam, mereka melaksanakannya sampai tiga kali. Lagi kakanakan. Nah, hajat lain pang. Nang orang bahajat itu termasuk orang tuha apa? Oh, nah, hajat masuk orang tuha, iya. Itu biasanya hajat tuh Kada boleh kada. Iya, iya, iya. Kada boleh kada dilurusakan kena ada. Napa kah? Iya, ada semacam nazar. Iya, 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 ada napa kah kena lurusakan kaya apa, kaya apa kah? Iya. Lurusakan. Kalau tradisi betumpang sendiri ini sejak setahu pian sudah mulai pabila adanya? Aku kada mulai, kada tahu am, nah, mulai lawas. Mulai lawas. Lawas lah, iya lawas. Iya, iya. Itu digelarnya memang setiap hari raya. Setiap hari raya, hari raya haji, hari tiga kali. Hari Idul Fitri. Tiga kali saikung. Oh. Sampai 3 tahun. Jadi 3 tahun. 3 tahun saikung, iya. Amun hari raya haji, hari raya haji haja. Nggih. Amun hari raya fitrah, hari raya fitrah haja, kena ngalih marikan. Nggih. Inya kebanyakan untuk balita aja lah, tapi ini ada jua yang tuha gitu. Ya, ada jua nang hajat lah. Yang karena Bila tuha hajat, bila tuha hajat. Nggih, nggih. Kalau balita memang ininya lah. Ya, memang wajarnya, Memang wajarnya. Tradisinya. Nang kaina, nang kaina, anak kaina. Nggih. Nang lulus jadi PNS atau Iya, iya, iya. apa. Nggih. Masuk kaya inilah yang jadi anggota polisi. Iya, iya masuk. Ini hajat. Hajat Ini lah, hajat, iya. Kabul lah. Kabul, kabul terus. Jadi harus dilaksanakan. Iya, dilaksanakan. Bila kawa, kita bila kawa, ada bawayah pang, kita bila kawa. Itu harus ini besusun pakai apam tadi tuh. Iya, inya bilang beritaan kaya itu teh. Apa? Nya apa mah? Setinggi awak. Iya, iya setinggi awak, iya diracak. Ani payung, payung. Nang liwar payung, payung. Nggih. Bapayung. Oh, sabutan. Mestinya bapayung lah. Iya, payung kisahnya. Tapi ini tadi kada bapayung lah. Ada tuh di payung tuh dia diandaki jua. Diandaki jua lah. Iya. Ah, iya, iya. Diandak oleh tangannya, kalau diandak anan ka kapalanya. Oh, dipayungakan. Iya, dipayungakan salambar. Pelaksanaan batumpang apam ini dibimbing tokoh adat atau tatuha kampung, kaum masjid, wan dibantu beberapa urang. Sehabis batumpang apam melanjutkan selamatan, salah satu menunya adalah wadai apam.